Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Jo, ik bün jetzt even op Feld 5 un will, ik will nich, ik mutt den Döscher oftanken ohne Courseplay. Ik hebb nu ok faststellt, dat hier bi enige Deel de Infohrten so knapp sünd, dat word mit Courseplay nix. Un denn, wenn dat nich geiht, denn maakt wi dat nich, denn spöölt wi bloots mit en Hölper un fohren denn of. Also, dat is ja dat Eenfachste. Un denn mal kieken, villicht word dat ja naher mit en annern Döscher beter. Wenn wi dat Ding hier fertig hebbt, denn kopen wi uns nämlich en annern. So. Un wi wüllt nu hier dissen Schwader hier utproberen. Eerstmal ohne Ladewagen. Un denn naher sehn wi mal mit. Wiel mit so'n Ding dorvör un denn op Silage fohren, dat kannst ok vergeten, ne? Ey, dat lett ja interessant. Ik bün ja mal gespannt. Wo dat geiht un of dat geiht. Ah. 23 is hier, richtig? Ja. Nee. Wo is denn hier de Infohrt? Denn is hier de Infohrt. Ja, hier is de Infohrt. Ja, denn wüllt wi mal sehn, wat dat Ding so. Eenmal op Butenansicht, wa? Doorklappen. Oh, hier, de Reifen, de dreiht richtig mit, wa? Ja, tatsächlich. De mutt inschalten. Ey, de lett ja stark. De lett ja stark. Ik glööv, ik hebb en nee'et Spööltüüg funnen. Ach, even hooch, ne? Nee, dat is ja gor nich so verkehrt. Nee, dat mutt anners, mööt wi anners maken. Dat Deel gefallt mi. So. Vör allen Dingen so, dat ut de Kanten rutholen, dat Ding ja ideal. Seht ji dat, wat ik meen? Dor kann man dat so fein mit ut de Ecken holen. Kiek mal, de. Na? Man mutt sik doch, glööv ik, en beten Plaan maken, wo dat geiht, aver ja. Vörbi sünd de Tieden, wo man Ecken uthacken müss. Ik glööv, hier geiht dat ganz goot mit. Jo, dor kann man wat mit maken. Ja, de is ja. Nich slecht, würr ik mal seggen. Ach, mien Dösker is al weer vull. Aver ik glööv, wenn de steiht, treckt de nich of, oder wo? Ach Gott, de is ok vull. Oh, dor kummt goot wat togang hier, du. Ik segg et di. Wenn jetzt mal en Angebot för Raps kamen würr. Dat weer mal wat. Oh, rin. Stopp. Nee, nee, nee. De harr al weer 30 Prozent harr de al weer, dat is ok verrückt. En beten op Padd fohren hier, wa? So. Dat is ok al weer scheef. So, is ja nich. Mutt man bloots en beten öven. Aver nich slecht, dat Ding. Ja, wenn man dor den Ladewagen achterhangt. Weetst du wat, dat do ik ok. Wi maken jetzt hier in dit Mal Sluss. Un denn fohr ik even hen un haal den Ladewagen un denn klemmt wi de dor foort achter. Un denn mal sehn, wo de Ladewagen dat opnimmt. Ja, dat maken wi mal. Ja, man kann de ok so stahn laten. Genau, dor, wo man ophöört is. Ja. Ja, ik fohr nu even na 'n Hoff un haal den Ladewagen. Un wenn ji jo jetzt fraagt, wat maakt he as nächstes, oder harrn, wat is dor denn weer utfreten, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke.